Lamer, labriz de lest, liod, sa donn fin forseman. Et lorsque les papilles sont titillées par ce que mijote de bonne vieille caray et que les mets traditionnels sont présentés ainsi, c'est difficile de résister. Ourit, bétail, bigorneau, crabe, nous sommes sûrs d'en trouver lors du Festival Créole et lors de ces régates épiques qui animent la baie de Mahebourg. Il n'est pas rare dans ces occasions-là d'observer des enfants curieux de ces petites créatures à carapace qui se faufilent incognito, croient-ils, entre des interstices à la recherche de quoi manger. Les crabes, ces crustacés pullulent le long de nos côtes. Ils sont de toutes les couleurs. Quelques grammes de chair, d'armure et de pinces. Ils sont des indicateurs de la bonne santé de nos écosystèmes. Ils adorent le sable blanc, comme la vase, se bâtissent des tunnels, se terrent sous des racines ou des rochers. Ils nous observent avec leurs gros yeux comme des périscopes et pincent sans rire. Saisissons notre panier, sac plastique ou seau et suivons ces chasseurs de crabes, experts dans l'art de les mailler, comme on dit à Maurice, de les attraper. Le temps de quelques pas dans le sable, au risque de nous y enfoncer. Le temps de l'enfance, le temps de l'insouciance. Ki bann krab ki zot inn resi lapes la? Krab kale. Krab kale. Krab kale, ensuite on avait un gros crabe collé ici. Mwa, depi zot ankor peti, zot atrap enn krab kale, enn loulou, e avek, je sais pas. Se mwa, mo frer, toulezour, kan li siti, li gagn pike avek mik zonn lor so matak. Toulezour, biensir. Krab kale, loulou, ki sa resanble sa? Mwa, zame mo'nn trouve. Krab kale, il y a un là-bas. Il y a un là-bas. Il y a un là-bas. Ben, j'ai fini touye li. Avek mo koudpwin, regard. J'ai fini touye li. Zot al rod li? Wi. Non. Li la, la. Nou, ou kapav trouv li. Ou kapav montre nou kot li ete? Wi. Wi. Vini, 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 vini. Un soir de février, la montagne du Morne est plus imposante que jamais. Tel un vigile, le Morne fait le guet, impassible aux ombres qui s'agitent à ses pieds. Une veille de fête du printemps, des enfants sont sur le point de rentrer d'un séjour de vacances. Ils sont bien sûr attirés par ce qui grouille sous leurs savates. À Maurice, il y a des traditions qui se transmettent de continent en continent et de génération en génération. Dans cette île où le fantastique côtoie le mystique, il n'est un secret pour personne de croire que cette nuit, des crabes de plusieurs espèces, celles dont on fait des bouillons surtout, vont surgir de leurs trous. Et voilà donc des pêcheurs qui arpentent méticuleusement le lagon à marée basse, dans l'espoir de remplir paniers et touques. Ou vinn kou lanpader tou. Mwa, wi. Ki ou pe al rode koumsa? Pe al rod krab. Pe resi gagne? Pankor, aster nou pe rantre la. Ki linstin inn amenn ou sa landrwa la partikilierman? Mo garson ki'nn desid sa la, ekout, nou'nn vini. Ziska ler ou'nn resi gagne? Pankor, aster nou pe al gete la. Nou'nn vinn la, la nou trouv ou pe marse ek enn gro tors, ou osi ou pe lapes krab? Non, non, mwa pa lapes, mwa mo'nn vinn ansam mo bann zanfan, pe akonpagn zot. Ou sort Rose Hill, se sa? Wi, wi. Me kel lide sorti Rose Hill vinn isi lavey konze piblik? Pou vinn rod krab. Bann zanfan ti swadizan akoz lavey fet sinwa, ti gagn krab, sipa, mo pa kone. Me zot inn fer enn ti letour. Ou'nn resi trouve? Non, mo pa'nn trouve. Mo pe atann zot, bann dan delo la, dan soz pe mars, marse. Nou'nn krwaz inpe dimoun ki pe rode la, selman. Wi, wi. Ou'nn resi trouv krab la, ou? Wi, nou'nn gagne. Bann zanfan inn resi maye. Ou kontan manz bouyon krab? Wi, parfwa. Ou gagn to kafe bouyon la? Wi, gagn bouyon, gagn rougay kamaron tou. Pa dir mwa. Ki to'nn maye la? Enn krab loulou. Ki to'nn trouve ek sa krab la? Sa krab la, benn, li ena dizef ar li. E la ki to pou fer? Ah, si mo pou bizin manze, bizin tir bann dizef la ar li. Kylian, mo get trap sa krab la, mo ti pou per mwa. Ah, so pens ki fer gagn dimal selman. Kouma to'nn fer pou to may sa la? Bizin trap li par deryer. Lerla li pa gagn fer, li so pens par deryer. Me kisa ki'nn montre twa may krab koumsa? Non, mo'nn aprann par momem. Mo pran dimoun, la mo pes so pens anba, la mo trap li par deryer. Me sa li res dan enn trou sa, to'nn resi tir li deor? Non, dan aswar li marse. Li marse deor. Me depi ki laz to'nn koumans lapes krab koumsa, twa? 11 an, hein? 11 an. To'nn koumans gagn enn de la, ki to pou al fer ek sa apre? Pa met dan brinzel, me fer bouyon. Kylian, ki plezir to gagne pou vinn la pou may krab? Nou vinn rod li, lerla fer mama fer kari lerla. Li enn fun pou twa? Wi, enn fun. De l'ouest à l'est, du Morne à Roche Noire, le soleil est à peine levé. Les pêcheurs ne se pressent pas pour aller taquiner les cordonniers. Un vieux de la vieille, il a grandi dans les parages et connaît chaque mangrove et surtout les astuces de camouflage des crabes qui fourmillent ici et là. Sagar va nous raconter quand il était enfant. Sa apel sa kale. Kale sa. La, inn sanz so lakok, inn ale li, inn kit so lakok, aster li vinn mou, li vinn mou la. Aster apre, li pou revinn red parey. Enn la, li ena so 4 liv, 5 liv sa. Ena boukou koumsa isi? Ena, selman li rar aster, pa, nepli kouma lontan. Tou pe aboli aster, tou pe fini. Kifer zot rar koumsa? Mo pa kapav dir ou, li mem vinn koumsa. Tou zafer ou pa trouve, tou zafer pe vinn rar mem. Me kan ou ti zanfan, ti ena boukou? Wi. Sa mo kone. Mo papa ti pe lapes sa par bal. Par bal? Wi. Alepok, depi FS, mo'nn fer siziem. Siziem, mo'nn resi pase. Sa lepok la, mo bann fami ti mizer. Sa lepok la, transpor ti peye, fiz, kolez, tou ti peye. Me zot pa'nn kapav fer mwa lir, mo pa'nn al kolez. Depi sa, koumadir, mo'nn koumans al ek mo papa, mo'nn koumans lapes, li ti pe koup dibwa, mo al res dan bwa, li, nou kwi sanbon, nou fer sanbon. Depi sa, koumadir, mo'nn ed li, ed li, nou bann zanfan, mo ti ena kat ser, a de frer nou ti ete. Se kan ti kit lekol, siziem, lerla ti pe koumans vinn lapes pou papa. Wi, wi. Ou resi aprann. Ou papa, kouma li explik ou, kouma li deroule? Ler vini, mo komanse ansam ar li, mo trap tant. Wi. Se a bal, li trape, li trape, li met dan tant, mo sarye tant mwa. Manier mo ti pe travay manev ar li. Manev. Wi, wi. Mo ti pe travay manev ar li koumsa, ale, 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 ale. Mo osi, mo'nn koumans pratike. Li dir mwa, to trap koumsa. Dan tel zar to bizin trape, pou li pa mord twa, li pa bles to ledwa. Wi, lerla mo'nn koumans aprann, aprann, mo osi mo'nn fini gagn sa teknik la. La mo'nn koumans vinn lapes, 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 lapes. Mo'nn res lapes mem. Avan sa, par lamwatie, lamwatie bal nou ti pe lapes. Gro, gro krab koumsa. Wi. Depi gramatin, mo trouve ou pe may sa krab kale la. E sa, kouma ou vande, kouma lot la li? Kouma ou maye par zour, koumadir? Sa lepok la, koumadir, bann gro krab la, ti 2 roupi laliv, e bann ti krab la, ti 25 sou, 50 sou. Wi, me sa, ou ti pe al vann sa, laba? Sa, nou ti pe al sime, ou ti pe vande, kouma ou ti pe vann sa? Non, bayan ti pe vinn pran. Parfwa nou al Porlwi, kot Laiminn laba, nou al kite. Ou ti pe vann sa 2 roupi laliv, ler bayan, kouma ti pe vann sa? Bayan, li kapav vann sa 3 roupi, 4 roupi. Me mo ti anvi kone kouma ou trap sa krab la, ki ler, so bann ler pou bann krab la sorti, koumadir, ou kapav explik mwa kouma lot la? Wi, bann krab la, fode so mare la, kouma la, lamer mare la, lamer sek, wi, la ou kapav rod li bien. Wi. Lamer tro plin osi, pa kapav rode lerla. Me la kouma ou may sa, ou ena enn ekipman ki... Wi, wi, ek sa mem, ek mo legan. Oh, legan lame? Wi, legan lame. Wi. Ki ou fer? Ou vey zot? Kouma ou kone kot li ete? Non, ena so tras, ena res anba ros isi. Wi. Gete. Wi. Li trap lame, hein? Wi. Trouve? Wi. Li trap lame. Me legan la, legan la, li soz. Ou pa gagn pinse, koumadir? Wi. Koumsa, gagn pinse. Kouma? Fode pa ou pa lit ar li. Si ou lit ar li, li pou pli soz. Li pli kot, wi, trap ou. Les li trankil, par limem li pou large li. Si ou debat ar li, so lapat pou al kase, so lapat la pou res ladan, mem dan mo lame. E touzour ena enn zafer. Koumsa, ena enn diktasion osi pou mwa, mo'nn vinn dan laz 60 an. Si mo pou asize, asize osi, li pou soz pou mo lekor. Koumsa, mo pe gagn fizik osi. Konpran la? Wi. Mo pe vinn lame pe mars, mars. Deza mo lipie osi pa bon. Dokter osi ti dir mwa, ou bizin mars, mars inpe dan delo. Pou lipie la, so, ti fer aksidan sa. Aksidan lamer mem, kouma? Non, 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 enn kamion. Ah, ok. Ki plezir zot gagne pou ekout Tata Sagar rakont so lanfans dan sa landrwa la? Nou konn bann zafer nou pa ti kone, get kouma li ti pe rakonte, kouma enn bal, sa li ti pe vande, krab, bater ti pe vande, li ti pe vand sa 25 sou. Sa bann zafer nou pa ti kone. Nou depase kouma ti ete isi, get kouma ti ete. Get kouma nou, nou enn zenes selman, nou pa gagn letan vinn vizit lamer. Kan zordi, li pe montre nou kouma li ti pe may krab, kouma so lanfans, kouma li pase, ki difikilte li gagne, ta. Be, nou konn boukou zafer. Li montre nou kouma li may krab, kouma bizin tate anba ros gete. Montre sa, ena aprann nou. Mwa, apre, aster, kan nou grandi, aster marye, gagn zanfan, nou osi nou kapav montre bann zanfan la kouma pase. Nou pa ti kone lamer kouma ta. Aster nou osi nou pe aprann, nou pe gete. Me kan zot ti zanfan, zot pa'nn tante, kouma dir, pou vinn par isi, may krab? Non, kan nou ti zanfan, nou seye sa zafer, nou may krab, tousala. E aster, nou pa gagn letan, travay. Aster, lamer bien rar nou vini. Kote, kouma dir, enn evennman ena, ouswa, kouma, ti fet, kouma dir, par la, ouswa enn kamarad, sa, nou vini, amenn enn ti program lamer, la, nou pe ale. Kouma dir, zordi, kouma vini dekouver lamer, vre lamer. Kouma dir, get bann pie, lot, get pwason. Sa nou pa fer, nou. Kouma enn zenes nou ete. Enpe domaz. Wi, enpe domaz. Ki pou fer? Eski zot ti realize sa kote rises ki ena isi la? Kan ena move tan, bann ti krab pou et alabri, zot grinp lor pie, sa zot trouve sa parfwa. Me eski zot ti imazine ki ena otan kalite krab dan leparaz? Non, nou pa ti imazine, parski nou, seki nou panse, dan lamer pa pena otan kouma avan ti ena, pa pou ena otan, parski dimoun lapes, dimoun lot, kouma dir, li perdi sa rises, sa pena otan rises, kouma dir. Eski zot anvi, kouma dir, bien, nou fer kouma li, nou al, nou trouv bann letan dan dimans gramatin, nou vini, nou rod enpe krab, nou osi? Nou gete ki ena dan lamer. Li enn sa, enn plis pou nou. Nou interese, kouma dir. Vini, nou gete, nou obzerve. Ek so enn trankilite isi la, ena seki ena, dan enn laplaz, swa enn lamer. Okenn plas pa pou gagn sa bann trankilite la. Koumkwa, parfwa, li inportan, kouma dir, met enn dialog ek enn ton, ek enn vie dimoun. Wi, wi, sa vre. Li bien inportan pou nou, ta, pou bann zenes kouma nou, pou nou aprann, bann la explik nou, donn nou bann savwar. E la, antie Moris pe dekouver dan Ros Nwar ki ena la, sa kou la, antie Moris pou interese. Wi. Mo interese, mo anvi ki bann lot la, bann zenes interese, kone ki ena dan Ros Nwar, ki ena dan laplaz. Le débarcadère de Vieux Grand Port. Ce genre d'habitat est un luxe pour ces espèces de crabes. Elles font respirer le lagon, préservent l'écosystème et la chaîne alimentaire. Tous les matins, ils s'étirent les pattes, huit au total, et dressent leurs deux pinces, un peu comme des soldats avec leurs glaives, et partent chasser le petit déjeuner. À défaut de pain au chocolat, ils se contentent de micro-organismes et, un peu comme des charognards, dépêstent tout ce qui se digère. Ce genre d'habitat est un luxe pour ces espèces. Cela fait vivre le lagon, préserve l'écosystème et la chaîne alimentaire. Les enfants la côte, les enfants qui vivent au rythme des marées, s'amusent comme des fous sur ce terrain de jeu. C'est comme ça que naissent des amitiés et qu'on découvre les techniques de pêche et les secrets de la nature. Vinn montre nou ki to'nn gagne. Ki ena dan to touk sa kantite la, la? Enn zoli lapes. Wi. Be enn kout zot vinn la, zot gagn sa kantite la? Wi. Wi, sa gagn pli boukou, wi. Sa gagn pli boukou? Wi, enn gro siyo ranpli ar krab. Apre nou, ena kout nou vande, ena kout nou lapes. Zot vinn peser vande tou? Wi. Bon. Eski li ti difisil may sa bann krab la? Non. Fasil. Enn ti brans, brans sa, to'nn resi gagn otan? Wi. Ena fwa mo trouv zot, kouma zot pil lor bann trou la. Wi, pou zot pa gagn rant plis andan. Kan trou vid, wi, pil lipie lor li. E la ki pou ariv sa bann pov krab la, la? Enn ti bouyon? Non, sa pa kapav manze. Non, pa pou mwa. Zis al vann sa, ki pou fer? Baga lapes. Labwet? Wi. Sa kraz li fer lapipi. Kraz li fer? Lapipi. Lapipi, ki savedir sa lapipi la? Savedir koumadir bann manze pwason mem, zis ou kraz li, ou azout disab, met labou ladan. Ou met li, ou fer vinn enn boul la, ou fer pli gou pwason ki sete ansam. Pou lapes mem sa? Wi. Pov krab. Bien sa dan karay, al tom dan dife sa. Wi. Zot ena devwar pou fer? Non, devwar. Finn fer lapes, zis lapes la mem, an. Nou toule trwa zis lapes la, se gagn gro pwason la mem. Ena lames pe koupe tou. Nou pa ti ankor konn ti zanfan la, ha. Sa fek vini, enn semenn la, laster li vinn zwe foutbol. Li la, li vinn kamarad nou. Li pena kamarad pou zwe. Li zwe li sa la. Fer demi-er li tou, ha. Aret plore. Pa mor, li pa pou, pa pou manz mwa. Non, met ou lame, wi. Non, pa mete, pa mete, Bodou. Depes, pes sa. Kan ti pe al lekol, mo ti zwenn li, mo kouzin. Apre li, li ti res bor lamer kan nou vinn zwe foutbol, nou konn li. Ek mwa, mo res anba dan semin, li res dan semin moske. Li, nou pa ti konn li. Fek gagn pre enn mwa, lerla nou konn li. Non, enn semenn, non, de semenn. E zot rant kamarad deswit? Wi. Wi, parski ti tousel, tousel, pa ti ena personn pou zwe sa la. Li zwe boul tousel. Kisannla ki'nn al kot kisannla? Li vinn kot zot, zot al get li? Non, li vinn, li vinn kot nou. Li gagn bann kamarad? Wi. Bann, bann bon kamarad? Wi. To ti deza lapes avan? Non. Non. Donk to bann premie lapes krab sa? Wi. E la mo'nn trouv twa pe sarye seo krab, to pa'nn maye koumtel? Non. To pankor koumans konn maye? Non. To per? Non, pa per. Donk biento to pou al lapes krab to osi? Ale, fer li trap enn. Trap enn ladan. To per. Non, be tiens, pa mal. Mo pe gagn kote. Ay, la, li la, li monte la, li. Krab, krab. Ah, mo ledwa. Gagn, gagn bal. Ay la, to napa konpran sa. Ta, pa ti kit krab ena, ta, li. Ta, rod ti krab. Mo ledwa tou. Mete, mete, mete ledwa. Sa mo ledwa la. Ti la net, ha. Eh, pous enn krab anba, peze, apre sa. Li la peze. Li degoup bien. Mersi, garson. Me Noe ki sipoze trap krab la. Pez deryer, pez, pez. Donk, twa? Peze. Pe krab li ta. Mete lame koumsa, mete lame koumsa. Mete li, mete li, mete li. Eseye, eseye, eseye. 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 Atann, pez to lame lavan, apre to fer sa. Pez for la. Peze? Ale. Kapav fer? Pez, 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 pez. Li la blok awa. To'nn resi tini li enn ti moman? Mo vinn la, zis la, mo vini. Trouve, to pe gagn pir. Finalman, li pa sa kalite fasil la pou trap krab, non? Non, fasil. Pou nou, li fasil, nou finn abitie sa. Me kouma zot gagn lide, kouma dir, pou al may sa bann krab la? Kouma zot aprann pou kone ki pou fer sa? Zot koz lapipi, tousala? Nou papa ti pe fer tou sa bann zafer la lontan, ba ti pe pran krab par lapes, amenn pwason, ti pe amenn. Nou azot, res kan fini, revinn kot krab ti pena la. Apre nou ale, kan fini, kanmem tou. Ler mo, kan koumans pe vinn bor lamer, ler li zwenn li. Li dan maternel, mo ti zwenn li. Ale apre, kan mo ti dan siziem la, mo kone mo kouzin. Parski Be sa bann landrwa laba la, mo trouve ena bann as d'arm, ena bann bout boutey, ena inpe sal, inpe danzere, li glisan, fonse, tou zafer. Be malgre sa, zot trase mem, zot al rod sa bann krab la. Wi, wi. Zot pa gagn per blese? Non. Boukou fwa mo'nn blese selman. Tousala, ti koupe. Boutey. Mo fek blese la. Non, nou ena abitie gagn sa. Ena boukou dimoun osi, pa kone, zot gagn dimal, tousala. Nou fasil ena krab ti mord mwa la, so mordan ti tas so mwa la. Ledan tas dan to pous? So mordan. So pins. Ti tas dan mo pous sa, li pa pran dan. Fer de beri. Krab pena ledan, na pins. E ki plezir zot gagne, kouma dir, pou al, kouma dir, fouye, rode, trape, maye, pez lipie, gagn kout pinse? Enn zoli fun sa. Kan pena rol, ki ena rode. Kan pena rol. Le gagn pinse dan mo leka. La kout na zwe foutbol. Zame ta dispanser, non? Non. Selman enn gro krab apel kale la, la difisil pou trape la. Ah, sa ena ki bizin fer. E, sa so mordan gro boukou. To pe kale la? Non, to pe, to kapav trape twa? Mo kapav trape mwa. Fasil la. Bizin met de lame koumsa. Kot gagn zot sa bann krab la? Dan lamer. Ena gagn dan lamer, ena pli boukou gagn dan kaze, tousala. Dan kaze. Be, se dan lamer mem. Pa se dan lamer la, tonbe. Be mem zafer. Be bann la pa kapav flanbo la la. Bann la gagn dan kaze plis. Gagn parti isi sa? Wi, gagn. Wi. Zot pa amenn nou? So papa kapav amenn nou, me so papa dan lamer la. Nou va dimann li alor. Tre bien. Mwa, mo ti a kontan, zot vini gramatin la, nou zwenn zot, nou swiv zot. Me devwar, sa la fini fer? Wi, devwar, wi, kan ta kapav fer apre nou dormi. Vandredi tanto mem fini fer, ha. Gagn zwe. Lerla gagn zwe. Me la, demin zot mis inn dir pou donn zot propozision la. Ki mo'nn fer dimans? Ki zot pou rakonte? Nou pas dan MBC, tousala. Montre bann dimoun kouma krab, krab, tousala. Ki'nn ariv bann dimoun MBC la kan zot vini? Tom dan labou. Zot fonse dan labou. Ki'nn arive? Zot fonse dan labou. Zot fonse dan labou, lerla. Sa ki'nn sap mwa la. Wi, ki to'nn fer? To pe riy mwa? To'nn riy mwa. Pa mo sokola, la, pa sokola, met sokola. Mo pe dir, pos twa. E sokola. Dir mwa, dir mwa, Noe, to'nn gagn riye kan nou'nn tas dan labou laba? Wi. Ki fer? To ti krwar nou pou tonbe? La, to'nn gagn antie Moris pou riye la. Antie Moris pou riye la. Du nord au sud, le monde merveilleux des crabes, décrit par le naturaliste Jacques Gérard Milbert dans ses Voyages pittoresques à l'Île-de-France. Il parle déjà de crabes trouloulous, de crabes fleuris, imprimés, livides, dentés, militaires, corallins, capillifères ou encore de crabes hispides. Ils se montrent de temps en temps pour qui sait les repérer. Les connaisseurs vous parleront de crabes malgaches, de crabes malbars, crabes longues pattes, bleus, crabes à 11 taches, crabes bye-bye ou violonistes, crabes 6 heures, araignées, Marie-Madeleine. Les scientifiques en dénombrent 26 espèces au moins. Ainsi, en a voulu la culture populaire, celle qui perdure et qui nourrit l'imaginaire. La pêche au crabe, un art et un amusement. Mais voir les crustacés fourmiller, c'est aussi le signe que nos côtes sont encore en bonne santé et que le sable est vivant. Leurs écosystèmes sont des espaces à préserver, quitte à ce qu'ils nous pincent de temps en temps pour nous le rappeler et pour le plus grand bonheur de nos enfants. Et si ça peut vous rassurer, sachez qu'aucun spécimen n'a été écrabouillé durant nos tournages. Mais certains ont peut-être fini dans une casserole.